kung mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage miligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala at kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka, nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke, agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka, nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu, munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maibug dang masiralu. Ban e na la mitakit pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea, a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangatmu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalungkut ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maibug yang lumbug king bine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralundung, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasuyu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pabengi pu, kapatad kang Kristo. Yabe tala pu kening banal a misa deng makatuking kayadwanan. Kapasalamatan da pu ri Vicky Ball, Lisa Kilgore, Sally Surla, Esme Aquino, Seferino David, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Beth Flores and family, Elizabeth Pimpin, wedding anniversary nang Ferdinand Marquez, Mary Christine De Leon, Chris Jessica Marie Yumol, Ding De Leon, Edgardo Pinlac, Ronald and Alet Dungca, Delia Jimenez and family, Josefina Ricafort, Sherilyn Navarro and family, Selina and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Manalili Palacio family, Faith and Hope Home Care, Nor and Luming Yabut and family, John and Myla Dizon, Yoli Pineda, Tricia Dizon, Miguel and Polo Dizon, Freddy and Perla Pacho, Jean and Alex David, Irish Yabut, Johnny and Maro Pacho, Aling Ponang Store, Richmond Cash Auto Parts, Kiri Kiri Store, Thomas and Corazon Pamilagas, Ricardo and Mauricio Fernando, Maria Loretta P. Sochanco and family, Irene Sochanco, Mr. and Mrs. RJ Lobo and family, Henry and Lovely Canlas and family, Rex and Frida Villanueva and family, Cunanan and Tongol family, Leo and Joanne Bacal and family, Remy Bacal, Elena Garcia and family, Roldan Dancel and family, Joben and Sylvia Flores and family, Aris Guerrero, Noel Lumbang and family, Annabel Garcia and family, Remy Bungay and family, Veronica David and family, Carol Rick Francisco and family, Vicky Dizon and family, Melanie Christopher and family. Magrasyang kebaitan da pu di Brother Ronald Manalos, Nino Garcia, Glenn Velasquez, Marlesia Ann Siapenco. Sariling kapagnasan da pu ri Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Ramon and Merly Limio, Cesar Castro Jr. and Third Castro, Eric and Rhea Reyes and family, Cesar Castro III and Regine Castro and family, Fernando Tuazon, Lordan Dance Bulanadi, Lori Bulanadi, Erlindo David, Enriquez and Tanhueco family, Rowena Nano and Raquel Endo, Rogie Enriquez, Raymond Arcilia, May Sunido and family, Deborah Basilio, Renato Ira Aquino, Yeng Katakutan, Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Josefina Ricafort, Gosiang family, Martina Eileen de las Salas and family, Gerald Sibayan, Justa M. de las Salas, Ruben and Trixie Hanson and family, Adoracion M. Caringal and family, Emerita M. Vino and family, Alvin and Eileen Alcantara and family, Erlinda Vicente and family, Corazon Saldi and family, Carmela Vicente and family, Carmela Erlinda Vicente and family, Corazon Saldi and family, Javier Intal III and family, Alex and Lisa Kakap and family, Bernal family, Nuki family, Velasquez family, Munoz family, Marilo Siapenco and family, Kevin and Alma Uphoff, Iluminada Morales, Cesar and Carla Tayag and family, Aurora Dunca and family, Bobby Cortez and family, Richie Kilala and family. Malagwang kapaldanan da pu ri Marivic T. de la Paz, Melvin Mercado, Lai Bulanadi, Teresita David, Teresita Roque, Elena Limiac, Juanita Manalo, Freddy Patio, Flor Malit, Tess Castillo, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Mary Ann Nelmida, Elisa Yabut, Edith Mercado, Mary Ann Nelmida, Ronald Paruli, Glenda Sardiñola, Eduardo de Ocampo, Aurea Dayrit, Leo Asadon, Jennifer Evangelista, Nilo Domingo, Bungay Florian Bungay, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Erin Chamson. Para pu king kaladua da ri Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Loretta Macabali, Marvin James Williams, Thelma Matilde Priscilla, Adelina Antonina Joseph, Rosendo de las Salas, Gregorio Hernandez, Ruel de las Salas, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Salas, Isabel de las Salas, Sonny Pinca, Vicky Manalili, Sister Amelia Sarmiento OP, Regina Dicaico, Julian Dicaico Jr., Ruben Henson Sr., Constancio Escolastica, Isidro Vicente, Tito Saldi, Patrick Jonas de Guzman, Justin Yutuk, Alfredo Nonato Aguas, Rebecca Wahe Aguas, Rufino Santos, J. Arceo, Natividad del Rosario, Arsenio and Rosalina Cacap, Roman Nuki, Robert Yong, Roland Velasquez, Nelia Velasquez, Zenaida Soto, Alma Nagit, Florentina de Ocampo, Evangeline Cortez, Alfonso, Maria Aronce, Danilo Macapagal, Imelda Aronce, Remedios Aronce, Cynthia Aronce, Isidro Vicente, Tito Saldi, Justin Yutuk, Alfredo Aronce, Patrick Jonas de Guzman, Natividad Francisco Feliciano, Fidelito Francisco Feliciano, Yolanda Kiano Tairo, Javier Intal Sr., Rodencio Dizon, Alberto de los Reyes Sr., Cecilia M. de los Reyes, Julian de los Reyes, Rustica M. Swing, Lagrimas P. Swing, Edna Cacap del Puerto, Carlito, Herminia Evangelista, Grace Adriano Llanos, Ella Sheldon Shapenko, Eduardo Morales, Criselda Aison, Maximo Timberza, Ruben Angeles, Yolanda Angeles, Herman Angeles, Teresito Villanueva, Pedro Natividad Bungay, Peter Bungay Jr., Emilio Dungca, Antonio Dungca, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Alfredo Aison, Carlos Quilala, Alexander Quilala, Amelia Giao, Ignacio Giao, Ligaya T. Concepcion, Maria Teresa Concepcion, Erasto Aquino Sr., Masaji Yoshida, Liza Dizon, Marina Cunanan Sarmiento, Weiner Nepomuceno, Romeli Hosa, Efren Enriquez, Angelo and Purificacion David, Flora Dizon, Gregoria and Anacleto Briones, Corazon Dizon, Ernesto Baluyut, Efren Enriquez, Chanel Cassidy Fernandez, Diosdado and Clara Tanhueco, Rebecca and Edmond Tanhueco, Lorde, Ramon, Leonor Jimenez, Wilson and Lucia Dean. Ampo pu ring sablang kaladua, mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverendo Padre Rafael T. de la Cruz, ampo pu i Reverendo Tedley T. Villanueva. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, nakadua, dimdam taya ing Magnificat, migkanta ya pu i Mariang kapasalamatan, ing depatan na ning Ginu kaya. Ngeni naman, ing magkanta ngeni i Zacarias, ing tata nang Juan Bautista. Ing kanta ya naman, at ing kanta na tungkul ya keng pangaku ning Dios king balen na ning Israel. At meyakit na ing eganaganang pangaku ning Dios, metupad ngan ing pangaku ning Dios king Israel. Itamu sana, makanyan mu naman, na sana deng kekatang pangaku, gagawan ta la. Dakal ta kasi pangaku mu naman, e, na. Oneng na kaya karakalan mapapaku la. Ayan, ha? Kailangan gampanan ta la with the help of the grace of God. Antimo pa, magsadya tamu kaniting banal a misa, ganakan ta la pamusyan deng meging kasalanan tamu at manyia tang patawad. Yakas tang miyagnanagnan ning kapanisyan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, ing pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Mika keni, Ginung Jesus, e ka payantala. Pakaluban meng bayung tetagan ing kekang balayan a manalig king lugud mu. King kekang panyatang, iangat mu kami king tula ning kekang kayarian, nanu ka mabibie at magari, kambe ning Ibpa at ing Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Manuknangan neng payapa i David king palasyu na. E ra ne abalanan pa ring sablang kasalang na, uling ing Ginu, ya ing mimingat keya. Kanita ngana nang David kang propeta Natan, Lawan mu, manuknangan ku keting palasyung megawa king sedro, kabang atyu ne man ing kaban ning Dios king metung mung tolda. Nganang Natan, Daptan yu itang nanu mang mayap a isipan yu, pablasang mamantabe ya kekayu ing Ginu. Dapot king bengi ita, ngana ning Ginu kang Natan, Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya ing pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing manalakad king templung pituknangan ku. Inya sabian mu king talasuyu kung i David, king aku, ing Ginung mayupaya, pasabi ku keya ing anti kanini, kinua ra ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewa ra kang talapamahala ning balen kung Israel. Kayabe mu ku nukarin ka man munta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni, gawan keng lalung maragul ing lagyu mu kesa karing pikabaluan a manimuna ning yatu. Dininan keng gabun ing balen kung Israel, at karin ku la papanuknangan, at ala nang minligalig pa karela, manibat kanitang pigkaluban ku lang hukum. E na la mialipan pa karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu, dinan da kang anak a talapamana king trono mu. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang trono king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. Parati kung dalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasiag ku ing karapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu metatag yang kalupa ning banua. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. Atin kasunduan a gewa ku king kakung pinili. Pengaku ku kang David a alipan ku, king ing keyang lahi kaku yang papanatilian ari. Kapilan man at ing keyang kayarian e ya miwakasan. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku, ika ing talapamingwa ku, parati keng tutuparan ing pangaku ku keya, at ing kasunduan mi manatili ya. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man, talakad ta pu at parangalan ing mayap a balita. Datang na ka, O Emmanuel, ing pamakisanmetung ning Dios busal mi, ing kekaming ari, ing kekaming ukum, iligtas mu kami, O Ginung kekang Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Zacarias, ing tatang nang Juan, mikatmuan ya king Espiritu Santo, at nganang migsalita, Purian taya ing Ginu, ing Dios ning Israel, inatdan na neng kasaupan ing keyang balen at timawa na la. Dinan na katamung metung a mayupayang talapagligtas, a ibat king lahi nang David, a keyang talasuyu. Iti ya ing malambat na nang pengaku, karing king kapamilatan ning banal a propeta, king iligtas na katamu karing kekatang kasalang, at karing gamat ding sablang masama kekatamu. Pengaku na naman ing ipakit yang lunus karing pipumpunan tamu, at ganakan ne ing banal nang kasunduan. Yan ing pangaku a simpan na kang Abraham a pipumpunan tamu, king iligtas na katamu king kekatang kasalang, ban timawa tamung makasamba keya, bang maging banal tamu, at maging matulid king panimanman na king kebaba ning bie tamu. Ika, anak ku, mayaus kang propeta ning kakatas-katasan a Dios, datang kang makauna king Ginu, bang isadya mu ing dalanan na, at ituru me king keyang balen ing dalan ning kaligtasan, ing pangapatawad da ring karelang kasalanan. Ing Dios tamu yang mapaglunus at maganaka, ing munag ning kaligtasan ipaslag ne kekatamu, at ibat banua sunlag ya karing king karalunduman, at karing king lilung ning kamatayan, bang ituntun na kekatamu king dalan ning kapayapan. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu. Mipuri ing Dios, blessed be God. Last day ne pu ngeni. Ninu pu reng mekakumpletu? Sabian tala pu reng mekakumpletu. Alus marakal no man pu ne. Siyempre, keni banda pung mingaba kening altar, kumpletu la pu ren. Ngeni pu, last day na pu. Last day na pu ba ning Pamanyimba tamu? Di pu, ne pu. Last day na pu ning pamagsadya. Pamagsadya tamu. Bukas pu, mag-umpisa ne pu, bukas pung bengi, mag-umpisa ne pu ing season, Christmas season. Sana pu, atyu ta pa, makasimba ta pa. Mag-umpisa pu bukas bengi, midnight mass, December 25, Christmas Day, ita pu Sabadu. Pangadomingo pu kanita, piyesta na pu ning Sagrada Familia. Ita pung 31, Vigil na pu ning Mary the Mother of God, ita pung keng Parabayung Banua. January 1, Mary the Mother of God. January 2, Epiphany ne pu ita. January 2. For the past nine simbang bengi, keng nung apigunaman ye pu ing kekatamung liturgy, even kareta pung kanta da reng koru, ing pamamasa tamu pu, mibabalik tamu. Nukarin tamu mibalik? Keng dalan ning original a Christmas story. Bakit pu? Ot magbalik tamu? Uling pung it is so easy na mag-drift tamu keng original Christmas story, uling pung minsan, kareng material a bage, kareng material trappings, ampo pung commercial, aliwa-aliwang commercial na bibie na ning yatu. Kasi pu, e wari pu, keng commercial world, secular world, ing Pasku pu, kapilan ya pu magumpisa? Kapilan ya pu? August. Ne pu, August, magumpisa ya. Dati pu September, minurung ya pa. Miras yang August, ne pu, makanta ya pu magumpisa ing secular world. Ing Pasku tamu. Yan pu ing Jose Maristian, June pa mu, susulput ne. Mag-exercise ne pu. Yan ang mumunang mag-countdown. Pero ing pekaimportante pu, what is essential is ini pung immediate preparation. Sabi ku pu ing pu niyang December 16, ay 15. Ing immediate preparation ning simbang bengi to go back and retell over and over again what led keng Christmas story. Among, bakit pu paulit-ulit ya? Banwa-banwa, paulit-ulit. Minsan pu, mitutundu na kami. Uling pung expired ta na. O uling pung matua ta na. Ali pu. Uling pung natural keng tau, ing mapangalingwan ya. Natural pu kekatamu, ing mapangalingwan ya. Nya pin ing Santa Iglesia, ulit-ulitan ne pu banwa-banwa. Ulit-ulitan ne banwa-banwa dening gospel a reni. Banta payalala na kekatamu. Bala pung Pasku, every Christmas, the church calls us, agkatan na katamu, to be amazed again with the wonderful mystery of God's entry into the world. Nung makananu ya pung linub ing Apung Ginu, ing Anak na, ing bie tamu, ing human race. Balang Pasku, agkatan na katamu ning Apung Ginu. Every Christmas is an invitation. Metung ya pung panagkat. Ketang desire tamu or longing tamu, nung makananu yang mipanganak ing Apung Ginu, the incarnation of God. Pauli na ning pangabait na ning Dios keni king yatu, by God's coming into the world, we believe, maniwala tamu, that the world can be changed. That the world can be changed. Mikakapamagbayu pu. At makananu ing pamagbayu? Pauli na ning makananu ya pung pamagbayu? Keng incarnation na pu ning Apung Ginu. Nya pu nung apansinan ye pu ing Belen, e ne pa pu aldo-aldo atyu ken, kalupa na pung Apu. I Apu pu, pabanua atyu keta. Pero ing Belen pu, pota ya pung Christmas season lulwal. Uling pung, it's a reminder. Ing Advent wreath pu, e ne pu pabanua ken. Metung la pung reminder din. Reminder of God's activity. Metung ya pung pamialiwa, ating pamialiwa, ating dynamics, ating pamagbayu. Kalupa na pu ning yatu, we desire for a world, a different kind of place. Aliwang ambience, a place of peace, kapayapan, a place of justice, a place of welcome, and a place of mystery and surprise na manibat keng Ginu tang Jesucristo. Pero sabi ku pin pu, ating kondisyun. Nanu ing kondisyun? Dapat pu, magus ya pu keng pilubluban tamu. Aliwa pu itang pung simbang bengi, pepalub ne keta, lumual ya keta, mabaldug ne. Ali pu makanta. Dapat pu magus ya. If we really allow the Christmas story to touch the very depths of our being, kalooban tamu, pilubluban, it will change us at a very deep and personal level. Dimdam tamu pu king mayap a balita ngeni, ing Benedictus. It is a great hymn. Nukarin ya pu bat ing Benedictus? Metung ya pung Latin word na buri nang sabian, blessed. Blessed. Atin pung atlung kanta keng Christmas season, ampo keng Advent, ne pu, keng simbang bengi. Mumuna pu itang kang Maria, itang Magnificat. Kadua pu, ing Benedictus, ing kang Zacarias. Atin pu pung metung, pota pung presentation, itang Nunc Dimittis. Ita pung kang Prophet Simeon. Kebit na pu keng asbuk nang Zacarias, San Lucas put it into the mouth of Zechariah, ing asawa na pung Elizabeth, at i tatang nang San Juan Bautista, na ing pangaku e mipaku, sabi na pung Among Rafi. Benedictus marks Zechariah's refound voice. Bakit pu? Mibuklat ya pu ing asbuk nang pasibayu. Uling pung, nung a-recall taya pu, sinabi ke pu kekayu, na nyang sinabi na ning anghel, mipipi ya i Zacarias for 9 months. Uling e pa ready para tanggapan ne ing mayap a balita, ing good news, ing regalu na ning Apung Ginu. Sabi na pung Zacarias, "Ika anak ku, mayaus kang propeta ning Kakatas-katasan." Bakit na sinabi ita? Uling after na pung prophet Malachi, i Malakias, after 400 years, after na pu nita, linto ya pu i Juan Bautista. So, the last prophet keng Old Testament, actually pu i John the Baptist pu. Aliwa pu, considered de pung ya. Pero keng, keta pung keng kekatamung Bible, ing last prophet keng Old Testament, i Prophet Malakias. So, after 400 years na pu nita, karin ya pa pu linto, keng after 400 years of prophetic silence, ala la pung daramdaman a mamie karelang paalala, linto ya pu i Juan Bautista. Sabi na pu, "Datang ya, datang kang makauna king Ginu, bang isadya me ing dalan na." Pamagsadya. Kadua pu, pamagsadya. Ing bie tamu, keni king yatu, dapat pu metung yang preparasyun. Para nukarin, Among? Para pu keng ligaya banua. Pawaga na rin pu ning Benedictus, preparation. Dapat pu makasadya tamung pane. Anytime, dapat pu makasadya tamu. Katlu pu, ing pangapatawad da ring kasalanan. Ot mika pangapatawad da ring kasalanan? Uling pung kailangan ya pung ma-restore, the restoration of our broken relationship. Kaninu pu? Keng Apung Ginu. Jesus Christ will mend, ya pung mag-mend keng broken relationship tamu keng Apung Ginu. Ya pung mediator. Keta pung katataulianan ning Benedictus, ya pung pwedeng maging summary na ning 9 days na ning simbang bengi. Sabi na, ibat banua, sunlag ya karing atyu king karalumduman, at karing atyu king lilung ning kamatayan, bang ituntun na kekatamu ing dalan ning kapayapan. The fullness of everything needed to be the highest good. Kapayapan, kabuuan, o fullness, bakanta maging mayap tang tau. The dawn has already been broken upon us. Ing munag ning kaligtasan. At pag-celebrate ta ne pu ing solemnidad ning pangabait na ning Apung Ginu, bukas, bukas pung bengi. And we shall commemorate the solemnity of the Nativity of our Lord. Ing kutang, makasadya ta na pu ba? Keta pung puyat yu, makasadya na ko pu ba? Makapiblas na ko pu ba? Among, sino na pung malan SM, Robinsons, o ketang king Apu, ketang gilid lele Apu, LA. Pero, keng pilubluban tamu pu, makapiblas ne pu keng pilubluban tamu. Bakanta, mibait yang pasibayu keng pilubluban tamu, keng pusu tamu, ing Apung Ginu. Christmas is around the corner. Pila na pung oras. Yan pu ining bukas pu ing official a pag-greeting, kasi pu, lawen ku pu king Facebook, kareng Messenger, ne pu, mag-greet na pung Merry Christmas. Pero pu bukas, ing official first greeting na ning Merry Christmas. Pila na pung oras. A period of celebration of the great fulfillment. Nanu ya pu ita? Itang divine promise. Na ing pangaku, e ya mipaku. Magumsa kang Abraham, kang David, at kang Ginu tang Jesucristo. Nung atyu tamu keng kayapan nang Kristo, pane tamung asabi aldo-aldo, "Blessed be God, mipuri ya ing Apung Ginu." Amen. Manalangin tamu. King Dios Ibpa tang atsu banua, at daralo at mititimawa kekatamu, kapamilatan ning panyatang ning kayang Anak, ing pagmulan na ning sikanan ning kekatang kasalpantayanan, kapanenayan, ampong lugud. Pakibat, O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Bang kapamilatan ning banal a Eukaristia, i Kristo parati neng pasiknangan ing Santa Iglesia, at ing Santa Iglesia naman papanatilian nang mabie ing kapanaligan kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Bang ing yatu salpantaya ya kang Kristo, at makirake king tinape ning bie, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding galame ning sablang lahi, kultura, o bansang e mikakaintindi, mabiasa lang mamatawad at mikakalugud, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding matenakan a Kristianong mibibili king bie na king panganib, bang miwakasan ing pamaglupig, ayagyag da katamu king mabungang kapanisian, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Kapagnasan. Ginung Dios, saupan mu keng ipasiag king kekang amanu, ing amanu mu babie kalayaan, kamtan mi sana iting kalayaan ban keta, apaligayan da ka king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu. Ing kakut kekayung daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, binie me kekami iting kapigaganakan at ing ganap a anyu ning kapanyamban. Ibalik mu sana kekami ing kekang kapayapan at sadya mu keng magmasusi king panyatang ning kekaming Talapagligtas, uling Ginu ya manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang. Dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan. Kabe na ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing kayang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uling e mananung lugud na kekatamu, kitman na katamung tula ngening pagsadyan tayang pagmasyan ing misteryo ning kayang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig, makabante at manalangin kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kabe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, lalu makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune kami manalo, Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanal mu sana deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Mamidaun kusang lub king pamaylasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, ing pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makaima naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Asyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inyang ngeni ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daran mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Pakmaba ming pagamuan kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, inipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, O Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad mi pepainawa na at manenaya king subling mie, ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu ing kapatad ming i Elmer. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, makayabe ning Nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose ding Apostol, ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Pakinggan taya ngeni ing panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu, mas ha babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king soblang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning panandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung king lubusan ning sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. King mitmung kapakumbaban, siklaud tamu at aduan ta king Dios na sana pupusan na na iting pandemya. Alang anggang Ibpa, ban ausan me pansin ing tau, pepatuknangan me saguli ing kimut ning yatu. Pepatahimik mu ing kangye, ay ikami mismu ing makirapat. Pepagkulungan mu ke bale mi, ban panintunan da ka ngeni. Pepakit mu kekami ing alang kwenta, ing upaya at sikanan mi. Mibagsak ing ekonomiya, mengasara la ding pipagobran, dakal mengalako obra kekami. At siniklaud keng pasibayu, ban manyad milagru, uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan da ka at inisip ming ing sablang atyu kekami, ibat mu king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi na nung nanu kami ngeni, at nanung atyu kekami, ibat ngan keka, at uli na ning grasya mu at pakalulu. Siguru, Ginu, iting kapagsubukan daralanan mi, yapin ing pakalulu mu, dapot makapanpan mu. Siguru, iting virus, metung yang paralan mu, balang dalise at luminis ding kaladua mi, ban makapagbalik keka. Mananu sang pauli na niting panalangin, misasan metung ke pusu at mitayid king panalangin. Manyad keng pakalulu mu at kapaldanan kaniting virus. Sana, Ginu, ilako mu ne iting virus king yatu. Ibpa, e ka sasawang manaya kekami, patawaran yu kami neng e mi pansin at e ke makiramdam king aus mu. Uling megi keng makasarili at akalingwan ming ika ing Dios mi. Yagkas me ing amanu mu at mipaldan pa ring kaladua mi katawan at ing buung yatu. Iti aduan mi keka, o Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Apung mamakalulu, pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. So, lukluk tamu pu saglit king ditak a kapabaluan. Sa darating na Biyernes, December 24, ay mayroon pa rin po tayong Friday regular masses ng 6, 8, 10 ng umaga at 12 ng tanghali at 2, 4 ng hapon. Wala na po tayong misa ng 6 PM. Ito ay para sa preparasyon ng Christmas Zarzuela na inihanda ng mga kabataan ng ating shrine sa ganap na alas 8 ng gabi, na susundan ng misang pangdispiras ng Pasko sa alas 10. Sa December 25, araw ng Pasko, may misa po tayo ng alas 8 ng umaga. Ganun din sa December 31, dispiras ng bagong taon, ay meron pa rin po tayong Friday Masses ng 6, 8, 10 ng umaga at 12 ng tanghali at 2, 4 ng hapon. Wala na po tayong misa ng 6 PM para sa paghahanda ng New Year's Eve Mass ng alas 8 ng gabi. Meron din po tayong misa ng bagong taon, January 1st, alas 8 ng umaga. Maraming salamat po. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang bibiyayan mu kami king tinape na ning bie, pagluban mu sanang kapayapan ding kaladua mi, at isadya mu keng tanggap king Anak mu kami na ning milalablab a kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan, mikakalugud kayu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu.